Akpe míaƒe nukpɔlawo azɔa mía ayi ɖe tanyawo me kɔkɔ dzi. Nunɔla yi ke ekpɔ asitsanyawo dzi le Dales Finance, Aƒetɔ Joe Jackson eɖee gblɔ be ale yi ke Cocoa Board edze agbagba asi miem amewo katã eƒo ga ɖe woƒe dɔwɔƒe alo gakevia me le ɣeyiɣi kpui aɖe me be ne dzi vi ne yewoaxɔ eye wo egbɔgblɔ no be yewodzi be yewoatrɔ asi le ga ya ŋu be ɣeyiɣia nadzidzi vie hafi yewoaɖe asi le ŋuti na woa, eya fia kpuie ko be Ghana dziɖuɖua mate ŋu axe ega yi ke alo fe yi ke wo eɖu o. Ke egblɔ be asimiemie ame yawo yi fia kpuie ko be debt exchange ƒe ɖoɖo yi ke dziɖuɖua eƒe edziyiyi ko wɔm wogale. Aƒetɔ Jackson eɖe me be ɖoɖo yi ke Cocoa Board ekɔ ede tome ale be wo egblɔ be ame yiwo katã eƒo ga ɖe yewoƒe kevi mea, ne nye gamewo woa atsi alo evi ɖe adzi ɖe wo dzi le dzinu yi ke gbɔna me be woava xɔ. Gake hã yewo etutu ŋkekea kɔ do ɖe eƒe yi ke egbɔna me hafi ko woate ŋu akpɔ woƒe gawo axɔ eye viɖe ɖe sia ɖe yi ke anɔ ga ya dzia, wo eme ɖe eƒe atɔ sɔ ŋu be woa axi le eƒe atɔwo me. Ke eyi dzi eye wòƒo ŋutɔ Cocoa Board be wonye ame aɖe yiwo ke ko edɔdeasi yi ke wòle be woawɔa, woɖe asi le woƒe dɔdeasi ŋu eva nu bubuwo wɔm eye ewɔe be womete ŋu ne woa axe efe yi ke wo eɖu o. Egblɔ kpe ɖe ŋu hã be Cocoa Board dɔwɔƒe ya wome ete ŋu elé dɔwɔƒea nyui o. Le susu ya tae efe yi ke le wo ŋua exexe sesẽ nu eye le ƒe 2020 me hã womete ŋu ehe woƒe egaɖoɖo aɖeke ɖe go. Eyi dzi be Cocoa Board nye dɔwɔƒe yi ke wòle be woaɖe ga akɔ ƒle cocoa gake nu yi wɔm wole fia koe nye be wotso ga ava kɔ nu bubuwo wɔmee. Le susu ya tae egbea wòle be woado go ame yiwo ke de ga ɖe wo gbɔ woadzi be egama hã yewoaɖo asi dzi akɔkɔ xe fe kple susu be emegbe hafi woava xe na woa, eya menye nane yi ke ade ame dzi le dukɔ me. Nukpɔlawo ne míeyi ɖe edzia, Dr. John Kwakye, amee nye nunɔla yi ke ekpɔna numekuku nyawo dzi le Institute of Economic Affairs, IEA dɔwɔƒea me ebia tso dumeviwo si be ehiã vevie fia be woabla ali dzi eka nenye be gãtɔ dzi ge wola woablae elabe nuɖuɖu ƒe asi gbɔna dzi yi ge ale gbegbe le ŋkeke ʋɛ yiwo ke egbɔna me. Ke eɖe nya yawo gblɔ le eyime ke Europe dukɔ ƒoƒo ƒe habɔbɔ eɖo asi Ukraine dukɔ dzi be woma akɔ woƒe nuɖuɖuwo ava dzra le Europe dukɔ aɖeke me o. Ke wo eɖe me be wova tutu ŋkeke ya ekɔ do ɖe ŋgɔ ekɔkɔ yi ɖe ƒedzinu asiekea ƒe ŋkeke 50 gbe evɔ ele be ŋkeke ya nawu nu le nyitsɔ adzoɖagbe yi ke egbɔna gbe hafi. Le ƒe ya ƒe dzinu 5 ƒe ŋkeke evea gbea, Europe dukɔ ƒoƒuwo wo eɖe gbe alo ena ŋusẽ dukɔ me 5 yiwo nye Bulgaria, Hungary, Poland, Romania kple Slovakia be woma alɔ̃ be woakɔ nuɖuɖu aɖeke yiwo nye eƒo, mɔlu alo ebli kple nu bubuawo atsɔ tso Ukraine dukɔ me ava dzra le woƒe dukɔ me o. Gake woate ŋu aɖe mɔ be woakɔ nuɖuɖu yawo ava kɔ to woƒe dukɔwo me ava dzra na dukɔ bubuawo. Ke asiɖoɖo nuɖuɖu tsɔtsɔ tso Ukraine dukɔ me ƒe nya ya, wo ewɔe kple susu ko be nuɖuɖu mava ado agbogbo akpɔ ku ɖe dukɔ 5 yawo me o. Le susu ya tae dukɔ 5 yawo eɖe me be eyime ke ŋkekea ŋu ge le adzoɖagbe anye nane ke aɖe fu na yewo ta woatutu ŋkekea ado ɖe ŋgɔgbe elabe nenye be wokɔ Ukraine ƒe nuɖuɖu yiwo ke va kpɔ ku ekɔ va yewoƒe dukɔ mea, ewɔm be yewoƒe nuɖuɖu yiwo ke le dukɔ ma asixɔxɔ meva enɔna eŋuti o. Ke Ukraine dukɔ hã gbagba dzem be woa aɖe sedede ma ɖa be yewo hã yewoate ŋu akɔ yewoƒe nuɖuɖuwo ava dzra. Ke dukɔ ƒoƒu yawo ƒe habɔbɔ hã ena gbedeasi eye wogblɔ be yewotutu ŋkekea ɖo ɖe eƒe ya ƒe dzinu asiekea ƒe ŋkeke 50 gbe. Ke eyi ke Dr. Kwakye nɔ nu ƒom tso nudzɔdzɔ ya nua eye wòŋlɔe ɖe eƒe Twitter ƒe nukpɔmɔ dzi be nenye be wòle aleka ke Ghana viwo na abla ali dzi elabe nuɖuɖu egbɔna asi yi ge ale gbegbe. Le eyime ke ko wogagbugbɔ asi egaɖo Ukraine dzi le zi evelia me. Ke eyi dzi ede dzesi be enye nane yi ke ewɔ nublanui ŋutɔ be dukɔ ya mate ŋu ade agble wo yewo ŋutɔwo yewoakpɔ nuɖuɖu le agbɔsɔsɔ me o. Ke yewo aganɔ anyi fia anɔ fu kpem ne nuɖuɖu eye nuɖuɖu ƒe asi na yi dzi bobobo. Ke eɖe dzi eɖe me be nuɖuɖu ƒe asi fia. Ele mama 54% dzi le edziŋu yi ke eva yi me eye agbenɔnɔ hã esesẽm ne dukɔmeviwo. Nukpɔla nuɖuɖu ƒe asi eyi dzi alo enɔ mama 12 tɔtɔdzesi 45% dzi le ƒe 2023 me va se ɖe ƒe 2023 me. Ke nuɖuɖu ƒe asi va yi dzi bobobo eva ɖo mama 71% dzi le eƒe ya ƒe dzinu gbãtɔ me yi ke me edzɔ le Ghana dukɔ me kpɔ o. Ke le ɣeyiɣi me ke nuɖuɖu ƒe asi eva anyigba eyae nye ƒe 2024 ƒe dzinu 6 ma eye nuɖuɖu ƒe asi va anyigba nye mama 5% dzi. Míaƒe nukpɔla ne wòanyoa ke edze be mía adze agbagba ade kpɔtegble elabe nenye be nuɖuɖu anɔ si xɔ ma ne wohã de kpɔtegble koa ne ge ɖe me ko ako vi aɖe. Mía azɔ ɖe ŋgɔ le míaƒe asitsanya mamlɛ ma. Dudɔnunɔla xoxo yi ke kpɔ keteke nyawo dzi aƒetɔ Joe Ghartey etu afɔkpo enya yiwo ke ko ame made hawo le sewɔƒea me he ɖe go be eƒe dɔwɔƒe yi ke wònɔ enua wo exe efe na dɔwɔƒe aɖe eyi ke le Mauritius dukɔ me be woa ava do keteke mɔ ɖe yame le ege nutoa me ke woxe ga ye nye dɔla miliɔn 2 ne dɔwɔƒe ya mele eme o. Eɖe me be ega yi ke wo gbɔgblɔm be woxea menye yewo xe ga o ke boŋ dɔwɔƒe nye Ghana Infrastructure Investment Fund GIIF a woe nye ame yiwo ke exe fe ma. Nukpɔlawo ne miaƒe nukuwo anɔ edzi ya le tsɔ yi va yi ma ame made hawo le sewɔƒea me eƒo nu tɔ dziɖuɖu be wo exe si dɔla miliɔn 2 sɔŋ eyi ke wo xe ne dɔwɔƒe yi nye Africa Investors Holdings Limited be woava do keteke mɔ ɖe yame le genutoa me ke ega ya wo etsoe na wo gakea wome ekɔe to sewɔƒea me o womewɔ ɖoɖo gobi aɖeke yi ke anye fefexexe ɖoɖo woada asi ɖe edzi o koa wotsɔ ega ya eva xe ne dɔwɔƒe ya ke aƒetɔ Joe Ghartey egbe be enya ya mele eme o ke boŋ ame made hawoa enya kpakpa ko nye gblɔm wole. Eyi dzi eɖe me be dɔwɔyawo tɔgbea dɔwɔƒe yi ke exa fe ɖe wo ŋua enye GIIF dɔwɔƒea ke menye yewoƒe dɔwɔƒe ya ta wa nenye be ame yiwo mede ha le sewɔƒea me o wo ebiabiabia eye wohiã ne ŋuɖoɖo ne biabia ke woage ɖe GIIF dɔwɔƒea dzi be woaxɔ nuɖoɖo. Eyi dzi egblɔe kpe ɖe ŋu be South Africa ƒe dɔwɔƒe yi ke gbɔgblɔ be woxe fe na le eyi me ke wo ena wo ɖoɖo ya be woava do yame ƒe keteke mɔ ya ɖe ge ŋutɔ ma le eyi ke wòle be woava Ghana dukɔ ma ɣema yi me tututue corona hã eva susu ya tae womete nu egava o ke yewoƒe dzeɖoɖo kpli wo afi ma ko eva se ɖo yewo mewɔ ɖoɖo gobi aɖeke ku ɖe fexexe kple nya aɖeke ŋuti eyi ke ame aɖe ɖanɔ gbɔgblɔm fia be yewo exe gbetaga dɔla 2 na eme mawo. Yo míaƒe nukpɔlawo eye mekɔ eƒo míaƒe asitsanyadzɔdzɔwo ta maɖo asi dzito be nye dɔwɔhati Vimboy Devotion nava ayi dzi na mi. Ŋkɔ nye nye Beauty agbedzige sewɔnu yɔm kpuie ko be mama ganu nyuiwɔƒe eza ne nyo na mi katã. Ke míaƒe ŋkpɔlɔ nenye be mi eɖe zɔ kpata he ege ɖe gbeta nyadzɔdzɔwo ƒe akpa dzia eme ekɔ be dzɔgbevɔ̃e aɖe dzɔ le Poland dukɔ me yi me ke yameʋu aɖe eti kpɔ be ya age ɖe yeƒe dzeƒe alo xɔ yi ke me wòdze be ya adze ɖoa eva elɔ nu yi ke wo ezã he kɔ gbã nene ƒe xɔ ya yi wɔe be wo ele dzo ke ŋgɔmekuku eɖe dzesie be ame woame 5 sɔŋ wo etrɔ megbe le nenem ƒe afɔku ya ƒe akpa dzi yi ke ame 4 sɔŋ wo exɔ abi vevie. Le nyadzɔdzɔa ŋua, eme kɔ be ne ƒe nyia dzɔ le Poland dukɔ me eyi me ke ame woame 50 aɖewo enɔ xɔ yi ke me wòdze be yameʋu ya na adze ɖo gbɔ hafi wòva lɔ exɔa ƒe zigli aɖe me vevie ŋutɔ. Yi wɔe be ame etɔ̃ yiwo ne ele yameʋua me gbɔ hafi nenem ƒe nyia dzɔa, wo etrɔ megbe kpe ɖe ame eve bubu aɖe ŋu le exɔa me. Ke nyadzɔdzɔa yi dzi ede dzesie be Ame 40 sɔŋ wo exɔ abi vevie aleke gbegbe be eyime ke wo ese nene ƒe nyadzɔdzɔea dziɖuɖu eti kpɔ he eɖo yameʋu alo helikɔpta 4 kpakple ambulance 40 sɔŋ ɖa be woa age ɖe teƒea kple su be woa aɖe amewo ƒe agbe gbɔ hafi abe yewo ne eme tsi ga woa ava yi ɖe egbɔ su ge le nenem ƒe akpa dzi. Eme me ekɔ tututu o gake wo edzesi demee be anye yame ƒe tɔtrɔ ye ewɔe be nenem ƒe dzɔgbevɔ̃e ya eva edo mo ɖa gakea Ŋgɔmekuku geɖewo egakpɔtɔ he edzi yim vevie le nenem ƒe eteƒe ya be yewoa akpɔe ɖa kokoko be ke ɖo ete ŋu edze gbagba alo ŋu bubu aɖe ɖo ga kpe ɖe yame ƒe trɔtrɔ ŋu he ewɔe be afɔku ya edzɔ le Poland dukɔ me hã. Ne mi eɖe zɔ he ege ɖe Nigeria dukɔ mea, eme kɔ be egatɔ gãwo dometɔ ɖeka yi ne ele Afrika dukɔ me yiwo eɖe ŋkɔ na be Aliko Dangote ƒe dɔwɔƒe alo kɔmpani yi ne ele Nigeria dukɔ mea, ewɔ scholarship alo sukudede femaxie na Nigeria sukuvi 70 aɖewo sɔŋ. Nyadzɔdzɔa ede dzesie be Dangote alo Aliko Dangote ƒe dɔwɔƒe yi ke wo eɖe ŋkɔ na be Dangote Grind Mine ƒe dɔwɔƒea ete ŋu edze gbagba he ede dzesie be edze be kɔƒe yi ke me nenem ƒe edɔwɔƒe ya le alo edu yi ke me dɔwɔƒea lea ya akpe ɖe ame aɖewo ŋu le nenem ƒe eteƒe ya. Le eya ta ege ɖe nuto ɖekaɖekawo me 5 aɖewo le nenem ƒe akpa ya dzi yi ke wo ede dzesi alo woɖe ŋkɔ nenem ƒe nuto yawo be Adze Bandele nutoa, Olanun Modi ƒe nutoa, nenema ke nye Ademowo, Saliu Baba Risi ƒe nutoa, nenema ke Idi Omo ƒe nenem ƒe nuto ya ye wo ege ɖo he etsã sukuvi aɖewo ɖekaɖeka 70 yiwo ne enye senior high sukuviwo kpakple university alo suku kɔkɔ edelawoa be ya akpe ɖe wo ŋu kple susu be woƒe sukudenyawoa na ayi ɖe ŋgɔ. Ke ame yi ke nenye Director of Human Asset Management, Aƒetɔ Ebenezer Fola Ali ye enye ame yi ke ne exɔ nenem ƒe check alo agbalẽvi yi ke dzi wo eŋlɔ ga ɖoa, ekɔ na sukuvi yawo ɖekaɖeka le nenem ƒe akpa ya dzi. Ke wo ede dzesi alo Aliko Dangote dɔwɔƒea ede dzesie be yewɔ nenem ƒe nyiya kple susu be yeaɖe agba le nutometɔ yawo dzi alo sukuvi yawo eƒe ƒometɔwo dzi kple woa ŋutɔ yiwo ke ne agbagba dzem le woa ɖokui sia, yeaɖe agba le wo dzi kple susu be sukudede kple gbalẽsɔsrɔ̃ ƒe ŋgɔgbeyiyia nate ŋu ava na wo le akpa ma dzi. Ŋkpɔlawo heyae nye gbetanyadzɔ ɖeka va ɖo yiwo ne eka si nye míaxɔ dometsotso kpui aɖe ne mítrɔ gbɔa, modzakaɖenyawo aɖo gbɔwò. Akpe míaƒe ŋkpelewo ke le modzakaɖenyawo ƒe akpa dzi. Aƒetɔ yiwo eɖe ŋkɔ na be Peter Mawuli ekpe yiwo gayɔna be Abrɔ enye ame aɖe yi ke ne egbɔgblɔm fia be Celebrity alo ame ŋkuta yiwo katã ne ele modzakaɖegblẽ me he enɔ NDC dunyahehea dzi demea, ne ekpɔ wo fie la, naneke menye naneke ne kura o yi ke wo eɖo koa wu nusianu, wo ɖo koa wu tsɔtsixɔme fi ŋutɔ kura gɔ̃ hã. Ke aƒetɔ yi wo eɖe ŋkɔ na be Peter Mawuli ekpe yi ne eganye Abroa eye enye ame yi ke ne enye PR alo nyanuɖela na Film Producers Association of Ghana ƒe edɔwɔƒea yi ke wò enɔ gbagba dzem be yeaɖe ŋume yi me ke wonɔ egbe biamee. Enɔ dzesi demee be NDC dunyahehe la, naneke meli wo ekpɔna alo kpekpeɖeŋu aɖeke mele wo si yi ke wo ezãna he ekpena ɖe nenem ƒe ame yawo ŋu o. Ekɔ aƒetɔvi yi woɖe ŋkɔ na be Jewel. Aka he ekɔ wɔ kpɔɖeŋu nenema ke nye Mister Beautiful. Ede dzesi be Mister Beautiful fia yi ke wònɔ gbeƒã ɖem alo enɔ NDC dunyaheha dzi dem fifi le fia ene kpakple fofoŋu ye ko dram wòva le le mɔto fia yi ke me ete ekpɔ ga wa awɔ naneke o. NDC dunyaheha hã wome ete ekpe ɖe eŋu le nane ƒe akpa ɖeke me o. Ya ta nenye be nenye celebrity ne NDC kplɔm ɖo ya la, ɖeko anye nane yi ke ava aɖe fu na wo elabe NDC dunyaheha naneke mele wo si yi ke wo ewɔna ne ame yiwo ke ne ekpena ɖe woa ŋuti o. Le go bubu mea, ame yi ke ne woɖe ŋkɔ na be Kelvyn Boy yi ne enye Ghana hadzilawo dometɔ ɖeka, edo go he eɖi eŋume gblɔ na nyadzɔdzɔdɔwɔlawo eyime ke wonɔ gbe biamee. Ede dzesie be yedze eƒe hadzidzi ƒe ewɔnawo gɔme le Seven Days Adventist sɔlehamea me yi ne enye Memliɖagbe tsɔtsi ɖelawo ƒe sɔlehamea ye yedze nenem ƒe hadzidzi ƒe ewɔna yawo me. Le eƒe nya ŋua, ede dzesie be ye fofo edena nenem ƒe sɔlea me yi ke wò ekplɔna ye ɖe asi ke yi ke ye eyi nenem ƒe teƒe ya ye edze hadzidzi gɔme yi ke ye eva woyɔ ye gbe ɖeka yi ke ye edzi ha. Ke le eƒe hadzidzi ma ye kpɔe be amewo kpɔ dzidzɔ ɖe eƒe hadzidzi ŋuti ale gbegbe. Tso gbe ma gbe la, memli ɖe asia melulia nenye be yeyi tsɛtsi la, yefana avi godoo kple susu be yeadzi ha. Ede dzesie be hadzidzia ye me yi afi aɖeke va esrɔ̃e ke boŋua ye ede dzesie be Mawu ye nye ame yi ke ne ena ye nenem ƒe nunana ya yi ke ye ezazãm fia. Eyime ke wo enɔ biam be ke le SDA sɔleme ɖeɖe ƒe akpa dzia, ede dzesie be ese yiwo ke ne le nenem ƒe sɔleha ya ŋua wo esugbɔ ale gbegbe yi ke ewɔe be nenye be mete wɔwɔm ɖe edzi o hã ava woanɔ enya ɖewo gblɔm ɖe ŋu yi ke me eva ame dzi dem o ye wɔe be yemegale nenem ƒe sɔlea me dem o. Gakea nenem ƒe SDA Adventist alo Seventh Days Adventist Church sɔleha mea ye yedze yeƒe hadzidzi ƒe wɔnawo katã le. Akpe na mi míaƒe nukpɔlawo, eyae nye modzakaɖenyawo ƒe nuwuwu kpakple egbeŋkekea egbatɔ hã fia mí esem ɖo na mí yi ke etsɔ le ne ƒo gatɔ tutua nyadzɔdzɔ do ŋkui bubuwo tso xexeame godoo kpakple míaƒe dukɔ me sia aɖo mia gbɔ. Ŋkɔnye nye Elɔm Agbakpe yɔm kpuie ko be Vimboy Devotion ezã nedze edzi na mia katã. Goo na ʋedukɔ, nɔvinye nyɔnu, nɔvinye ŋutsuwo, ɖekakpuiwo kple ɖetugbiwo siaa. Fiɖa vivisese Loyalty Raffle he kesinɔnuɖaka kpeɖikpeɖi aɖewo vɛ na mi hee. Wona ŋkɔ tɔxɛ ɖaka yawo abe Senam, Xɔnam, Dzidzɔ, Xoese kple Seiram. Kesinɔnuɖaka kpeɖikpeɖi yawo ƒe ŋkɔe ma nèse hee. Ɖaka siawo yɔ kple nu vava geɖewo yi ke anyo na amegbetɔƒomea. Nu vavawo abe telawo ƒe mashinwo, agbledelawo ƒe tsikeŋuŋgowo, ɖawɔlawo ƒe drayawo, motowo, tricyclewo, air-conditionwo, fan, fridge kple kpɔtɔeawo katã, mobile fonewo modo le eme o. Ega kpeɖi aɖe hã le ɖakawo dometɔ ɖe me. Ɖo ŋku edzi be ga nyo, ga vivina, eye gae wɔ nu. Nunɔamesi vavã siawoa, ne ga mele asiwòa, màte ŋu aƒlee o hee. Ke fiɖa vivisese Loyalty Raffle bea na wò mɔnukpɔkpɔ yi ke nàtso one cedi alo gadze ɖeka pɛ ko nàtsɔ ɖu nu vavã siawo dometɔ aɖee. Tsɔ wò kaƒomɔ eye mafia wò afɔɖoƒe yi ke dzi nàto hafi aɖu nu vavã kpeɖikpeɖi siawo. Ƒo dzesi yi ke nye *447*187#. Magayɔe ake, *447*187#. Nenye be nèƒo dzesi ma vɔ na aɖui ɖa. Ne èɖui ɖa, ekplɔ ge ayi ɖe teƒe bubu. Afi ma, tso teƒe.